بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. وأما إذا لم يقصده, dan adapun apabila tiada kosak-lah ia, ia sore-lah, hu akan dio, akan Qure. Nah, baco. Nah, tapi takdok kosak Qure. Belah mano? كأن قال عند الركوب, seperti kato-lah ia sore, عند الركوب, di sisi naik kenderae. Ia baco doa-lah, sedangkan ayat Qure. Nah, pah tu dio takdok kosak Qure, dio kosak kato doa naik kenderae. Buke dio takdok kosak kato Qure. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. Nah, pah tu وإنا إلى ربنا. Slow-slow sikit, dio tak ingat. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. Pah tu dale Qure tu Suratuz Zakhruf dio kato, ayat 13. Ayat Qure, tapi dio takdok kosak gapo, takdok kosak Qure. Hanyo kosak kato, ni doa naik kenderae. Tak apo. وعند المصيبة, dan di sisi atau pada عند الركوب, كأن قال, seperti kato-lah ia, ia sore, عند المصيبة, di sisi keno balo-lah. Dio kato, إنا لله وإنا إليه راجعون. Makno tu dale ayat Qure Suratul Baqarah. Ha, ayat 156. 156. Ha, إنا لله وإنا, ayat Qure. Tapi dio takdok kosak akan Qure. Dio kosak kato ini sebagai doa deh, sebagai doa. Nah, belah mano? بغير قصد قرآن. Baco tadi, قال tadi, بغير قصد قرآن, dengan tiada kosak akan baco. فلا يحرم, maka tiada hare-lah ia, قراءة القرآن, tak apo. Ha, tak apo situ. هذا أعم من قوله وتحل أذكاره. Yakni هذا, dan bermula ini, ini pada kata mana? Jadi ya, قراءته ya kata ini. Dan bermula ini, ya, atau قراءته القرآن, dio letak situ. Dan bermula ini, قراءته القرآن because mana? Ko. Ya tak mana? أعم من قوله وتحل أذكاره لا بقصد القرآن. Oh, gitu. قراءته القرآن. Tak situ. Dan bermula ini, rujuk pada قراءته القرآن بقصده. Tu dio. أعم, terlebih umum. من قوله, daripada katonyo, kato musannif, katonyo, kato asal. Dio kato وتحل, dio kato ini مفعول قول. وتحل أذكاره. Dio kato halal-lah oleh zikirnyo, zikir bagi Qure, zikir Qure ni. Jadi ya. لا بقصد قرآن, tiada dengan kosak Qure. Nah, makno zikir Qure, tapi dengan takdok kosak akan Qure. Tu dio. Ya kan dio sebut kato zikir, padahal kito ado lain pado tu pun. Aku kato قراءة القرآن بقصده. Tu dio. Baco Qure dengan kosak Qure. Kalu sini أعم, lah mano أعم? Mano yo nok? Dale ado ni. ولو مع غيره، بقصده قرآن، ولو مع غيره، ولو بعض آية، لا يقرأ القرآن. Mano dale? بغير قصد القرآن لا حاجة إليه، أما إذا لم يقصده. Nah, tak apo jugo. Tak ado kosak Quran. Mano tak ado kosak Quran. Adapun apabilo tiado kosak dah yang kenapa? Haza, yakni isim isyarat ado dalil, ado dalil. Haza bermula ini dalil ismul isyarat raji'un lil matni, raji' bi'tibari mafhumihi. Yakni mafhumi haza, yakni bi qasdihi, keno kepado rujuk pado bi qasdihi dah. Bermula ini, iaitulah pado kato bi qasdihi ini. Ha, tu dio. Wala yasihu an yakuna dhamir raji'an lil mafhumi wa huwa qauluhu amma iza lam yaqsid. Rujuk pado bi qasdihi dah. Yakni seolah-olah qauluhu, bermula ini qauluhu bi qasdihi situ. Dengan kosadkan akan Quran. Ha, tu kosad Quran. Ya, tapi mafhum lah. Ha, tapi mafhum lah. Kalu baco Quran, tak kosad Quran, tak ado apo. Ha, samo ado zikir, tak zikir, tak kiro, hati yo umum deh. Ha, tapi yo sakut pado mafhum lah. Ha, dah. Yo panggil bi qasdihi dah. Nah, mafhumnyo, kalu tak kosad Quran, neh, Quran, gapo-gapo tak kiro. Tak syarat kato, ni zikir ni dah. Dah. Adapun hok asal, yo kiro gini, mafhum lah. Panggil hare baco Quran dengan kosad Quran situ. Mafhum, kalu tak kosad Quran, tak apo. Ha, gitu. Samo ado baco zikir ke, samo ado doa ke, samo ado baco hok nasihat ke, samo ado baco ikhbar ke, tak hare. Kerano kito tak ado kosadkan akan Quran. Ha, sebab dome tu yo mafhum yo, yo bendo balah ni yo keno ihtiyat sikit lah. Ha, kalu limo pemuno ado 50-50 tu berhajat pado dome. Ya, kalu hok mudoh kito tu tak ado apo. Cumo hok payoh dale ibarat, kecek pe, ha, dah. Tapi masalah tu, nah, memeh mak kitab mano-mano pun, ore panggil yo tak lari mano. Sebab tu mano haza gapo buat ni kan? Ha, keno boh. Kitab Jawi pun keno boh. Ha. Cari hok dobek gapo sedap baco sikit. Kalu tak ado dobek gagal sendiri ke, oh, so. Lebih-lebih kitab besar ni, neh. Dah. Wa haza a'ammu min qaulihi, terlebih umum daripado katonyo, ha, daripado katonyo kato asal. Jadi kato kisah Minhajut Talibin lah, kitab asal. Ha, wa tahillu azkaruhu. Yang halal lah, ha, oleh zikirnyo zikir Quran. Nah, zikir, ai, oh, kejut. Zikir Quran. Yo kato zikir Quran. La bi qasdil Quran. Nah, halal saat itu zikir-zikir Quran. Tapi la bi qasdil Quran, tiado dengan kosad Quran. Yo sebut kato zikir. Kalu hok lain, hok lain pun serupo tu jugo. Iz ghairu azkarihi ka mawa'izihi wa akhbarihi kazalika. Kazalika tu khabar. Kerano apo hok kuni aula? Kerano bermulo lain daripado zikirnyo zikir Quran. Gapo lain pado zikir? Ka mawa'izihi, seperti mano ayat tentang mauizah, ha, bagi pengajaran. Wa akhbarihi, seperti ayat tentang, ha, duk cerito-ceritonyo dale Quran tu lah. Kazalika, yakni ka azkarihi. Serupo ngan zikir jugo. Ha, iaitu tak hare bilo kito tak kosadkan akan Quran. Ha, tu wajah sabar dio. Kama dalla alaihi kalamur Rafi'i wa ghairihi. Rujuk pado ghairu azkarihi, ha, taklil tu iz tu. Wa zalika, dan bermula demikian tu. Tu lah. Ha, iz tu. Ha, tu dio. Yang rujuk pado kaunu azkarihi, nah, kazalika, ado. Keadaan lain pado zikir, serupo ngan zikir jugo. Kama dalla alaihi, seperti mano barang yang menunjuklah di atasnyo, di atas barang tu, ha, seperti hukum kato lain pado zikir, seperti mano zikir jugo tu. Kama dalla alaihi, seperti mano hukum yang menunjuk di atasnyo, di atas ma, oleh kalamur Rafi'i wa ghairihi. Oleh kalam Rafi'i dan kalam lainnyo lain pado Rafi'i. Ataupun wa ghairuhu tak pun tak apo. Atau pado kalamu. Menunjuk di atasnyo oleh kalam Rafi'i dan oleh yang lainnyo lain pado kalam Rafi'i. Wa taqyidu bil muslimi. Dan bermula kait dengan kato Muslim. Ha, kato Muslim tu. Mano ado Muslim ni bab gapo? Ha, kait kato Muslim dah. Ga cari pun dah anu no. Muksu muslimin. Muksu muslimin. Nah, mengkaitkan akan muslim tu. Nah, iaitulah, nah, min ziyadati adalah daripada tambah ku di atas asal. Makna ore Isle berhati dale Masjid Hare. Kalu lain pado ore Isle ni, hare doh. Wa kharaja bihi al-kafiru. Maka keluar dengan dia, dengan muslim ni oleh ore kafir. Nah, fala yumna'u minal muksi. Maka tiada ditegohkan akan dia kafir minal muksi daripada duduk dalam masjid. Wala minal qiraati, dan tiada ditegohkan akan dia daripada baca Quran. Tu dia. Nah, kama sarraha fiha Mawardiyyu war-Ruyaniyyu. Nah. Sebab tu kito baco lek luar, pah tu demo keno tengok ko dale gati. Nah, demo keno tengok ko dale gati. Sebab kito ni buke kato kito nok peluah mano. Nah, cumonyo kito nok baco hok lek luar-luar gitu yo. Kalu mai ko dale-dale gati, satunyo, tak nok panda. Ha, tu hok asal. Yang keduo, kito tak bergerok. Sebab tu kade-kade tak de nok ita-ita dale tu tak de deh. La ilaha illallah. Fala yumna'u minal muksi wala minal qiraati bih. Kama sarraha fiha Mawardiyyu. Nah, tiada ditegohkan akan dia kafir daripada muksi. Nah, tapi ore panggil belah mano ni? Dah tak? Tiada ditegohkan akan dia daripada muksi, wala minal qiraati, dan tiada ditegohkan akan dia daripada baca Quran. Kama sarraha bihi fiha Mawardiyyu war-Ruyaniyyu. Kama ni rujuk pada la yumna'u deh. Nah, la yumna'u. Tak keno royak deh. Ha, dah. Kama sarraha bihi fiha Mawardiyyu war-Ruyaniyyu. Wa zalika, dan bermula demikian itu tu lah. La yumna'u tu. Ataupun wa hadzal hukmu, dan bermula ini hukum la yumna'u tu. Kama sarraha bihi fiha, seperti mana barang hukum yang sorehlah dengan dia, dengan ma fiha, padanya, tapi padanya, pada qiraah, dia kata. Pada qiraah. Nah, oleh Mawardiyyu war-Ruyaniyyu. Neh. Ha, geno fiha. Ya mikso. Nah, fala yumna'u minal muksi wala minal qiraati. Kama sarraha bihi fiha, tapi fi qiraah. Nah, oleh Mawardi war-Ruyani, tak make duo. Nah, dia panggil tegoh, ha, tiada ditegohkan akan dia daripada baca situ, nampak. Tak ada utang minal muksi dah, kerana ia fiha, ia buh fiha. Dah, dah, dah leh. Tak ada deh. Tak ada. Nah, li'annahu la ya'taqidu hurmata zalika. Sebab apa tu? Tiada ditegohkan akan dia daripada muksi, daripada qiraati tu. Ha, kama ni sakut pada qiraah, nampak. Fiha, kalau tak ada fiha. Tak apa. Neh. Fiha fil qiraah. Kalau fihima tu muksi dan qiraah. Tapi fiha fil qiraah. Ha, kalau kena ada, makna kata la yumna'u minal qiraati, ya, nah, duk gitu. Ha, gini ye sakut so, ye tak ada sakut duo. Li'annahu, kerana bahasanya kafir. Nah, la ya'taqidu hurmata zalika. Tiada iktikad lah ia kafir akan hare demikian itu, demikian itu, ha, rujuk pada ma zukira minal muksi wal qiraati. Lakin syartu, tetapi pun tak ditegoh, tetapi syartu hilli qiraatihi. Tapi bermusyarat halal bacalah olehnyo, oleh kafir ni. Nah, qiraatahu. Datang tu. Lakin syartu hilli qiraatihi. Tetapi bermusyarat halal baca, ha, nak idafah nah. Baca olehnyo gitu tu. Baca oleh kafir, yakni akan Quran. Ataupun bacakan akan dia akan Quran. Ha, gitu. Kalau baca olehnyo idafah fa'il. Kalau akan dia akan Quran, idafah maf'ul. Ay yurja islamuhu, bahawa ada harap-harap, bahawa diharapkan akan Islamnyo, Islam kafir. Kita tengok kata dia dah baca tak ada harap. Tak apa. Kalau baca atas jalan, ha, atah jale meseno-seno tu lain pun dah. Bahaso lak-lak dah tengok dale. Ha, fala yajuzu ta'limuhu mano. Tamkinuhu minha wa illa fahiya haramun alaihi. Ditegohkan di atahnyo. Hare di atahnyo mutlakan. Tak apo. Neh, kito dah agak-agak tak apo. Wa bil Qur'ani ghairuhu. Tapi kito tak masuk dale masjid pun, yo keno ado ore izin. Buke semato-mato yo nok masuk dak. Ha, lagi pulo masuk tu ado, kito tengok kato ado maslahah. Jadi yo. Jadi yo tak ado, kito ni buke ore Isle, tapi nok masuk nok dengar ore ceramoh. Ha, masuk nok dengar, pasal nok seksa, ha, nok belajar hal-hal Isle. Kito dapat, ha, ado jale. Nah, masuk, masuk, masuk. Tak apo. Jadi yo. Demo yo minta izin, kito izin lah. Yo keno izin daripado ore pejago masjid tu. Sebab tu yo panggil duo. Satu, ado hajat. Ado panggil ado hajat. Yang keduo, apo panggil ado izin daripado ore pejago tu. Tahrim ado. Bil Qur'ani ghairuhu, dan wa bil Qur'ani atah pado mano? Atah pado bihi lah. Wa kharaja bil Qur'ani. Dan keluar dengan kato Quran, ghairuhu, lainnyo daripado Quran. Balah mano? Kat Taurati wal Injil, tak apo. Tak hare baco Quran, hare. Dengar Quran, tak apo. Neh, habih dio baco dengar deh, deh, deh. Payoh lah, dok temu lah tu. Dok temu bese mano, dok temu. Dok temu sore-sore pun, alah. Manihnyo, manih bese tu. Tak apolah, deh. Ha, ความสุข dio. Kat Taurati wal Injili, ado lah. Tu dio. Mako Taurat dan Injil ni keluar dengan kato mano? Tak hare dibacokan. Soal lagi tu. Ha, fala yahrumu qira'atuhu di sini. Salah tak pado kharaja ke, mako tiado hare lah oleh membaconyo, baco lain pado Quran. Taurat ke Injil ikut, ha, tak apo. Wa aqalluhu, dan bermula sekurenyo, sekure bagi al-ghusli. Yo kiro gini aqallu, ibarat aqallu ni. Makno tu sekure-kure, yo ado sekure-kure. Balik belake yo ado wa akmaluhu. Hok akmal, hok come sekali. Hok ni hok sekure sekali, hok last, hok bawoh sekali. Wa aqalluhu, dan bermula sekure-kurenyo, sekure bagi al-ghusli. Jadi yo. Ha, nah. Ghusli, sekure mandi, min janabatin wa nahwiha. Dari mandi daripado janabah dan seupamonyo, seupamo janabah. Daripado perkaro yang bilo berlaku jadi hadas besar, haid nifas kok tu lah. Ha, haid nifas wiladah kalu hok perempue deh. Niyatu raf'i hadasin. Ha, dah. Ialah niat mengangkat hadas. Yakni hadas besar. Neh. Au nahwi janabatin. Ataupun niat mengangkat itu dah. Niyatu raf'i hadasin. Niat seupamo niat mengangkat hadas. Niat mengangkat seupamo janabah gitu lah. Atau pado hadasin. Niyatu raf'i nahwi janabatin. Hadas ni hadas besar lah sini. Neh, ha, dia. Atau niat mengangkat seupamo janabah. Yakni niat mengangkat janabah dan seupamo janabah. Idafah, ore panggil min idafati bah. Ha, daripado idafah maktuf kepado maktuf alaih. Asal dio, au janabatin wa nahwihi. Atau dio niat mengangkat janabah dan seupamo janabah. Gapo seupamo janabah? Ha, tu. Ka haidin, seperti haid. Ha, niat mengangkat haid. Ha, niat mengangkat hadas haid. Ai raf'i hukmi zalika. Ore panggil akad niat mengangkat hadas tu, ore panggil niat mengangkat hukum demikian itu, demikian hadas ataupun seupamo janabah sakni tu. Hukum dio gapo? Tak leh. Ha, tak leh nok semaye, tak leh. Mako kito angkat hok tu jadi buleh. Ha, dah. Daripado tak leh semaye kepado tu buleh. Daripado tak leh baco Quran jadi buleh. Ha, tu. Angkat hukum, hukum tak leh ni. Au niyatu istibahati muftakirin ilaiha. Baco idafah tu. Niyatu istibahati, lepas tu muftakirin. Atau pado niat tu, satu niat, yo sekure-kure yo gini. Satu niat, duo merato. Ha, tu ko dah ko. Oh, tu hok rendoh sekali daripado mandi. Nah, satu, mandi tu keno niat. Yang keduo keno rato. Suhi tubuh bade, ha, tu panggil aqallu. Ha, yo ado kecek hak niat dulu. Au niyatu istibahati muftaqirin ilaihi. Atau niat memperharus muftaqirin ilaihi. Ha, muftaqirin ilaihi ai al-ghusli dio. Ha, niat memperharus perkaro yang berhajat kepadanya pada mandi. Buleh jugak kito niat lah tu. Adapun kas solati, apo namo muftaqirin? Kas solah, seperti anu solah. Adapun kito niat gini selalu, muftaqirin, dio umum lah. Kito ado muftaqirin banyak, baco Quran, muftaqirin jugo tu. Nah, lagi pulok semaye, tawaf, gapo lagi? Masuk masjid, dio ado. Tu kito tahu muftaqirin, apo lafaz yang dilafaz umum. Adapun lafaz khusus lah, dah, tak apo. Niat gapo? Istibahatu solah. Ha, tu dio. Istibahatu solah. Kerano solah ni keno kepado muftaqirin ilaihi. Mako kito guno lafaz umum muftaqirin ilaihi, masuk solah dale. Ha, tu dio. Ataupun kalu kito kato istibahatu solah. Nah, semaye pun buleh, hok lain pun buleh. Ha, kiro gitu pulok. Ka adai ghuslin, seperti menunaikan akan niat menunai. Ha, tu dio. Kalu kito kiro ke atah pado anu, yo masuk wa niyatu. Ha, kalu dekat ni, atah pado istibahatu, istibahati. Au niyatu adai. Au niyatu adai. Kalu mate ngan mate ke, au hok dulu yo keno atah pado raf'i. Tapi yo takdir niyatu doh. Jadi niyatu istibahati muftaqirin ilaihi au adai. Adai ni yang masuk bawoh niyatu. Takdir istibahati tak apo. Au niyatu adai ghuslin. Atau niat menunaikan akan mandi. Ha, tak apo. Adai ghuslin tak apo. Nah, adai ghuslin tak apo situ. Nah, kenapo ghuslin yo ado lafaz ada, tak apo. Kalu ghuslin sajo tak leh. Yo keno ado lafaz adai, tak apo. Au fardi ghuslin ataupun niat. Ha, tu dio. Niat apo nah? Fardu mandi, tak apo. Nah, nawaitu farda ghuslin, tak apo ke. Ataupun ghuslan mafrudan, buleh ke. Alah, yo tak sing kan, saja aku mandi, tak sing. Kalu fardu mandi, menunai fardu mandi, ataupun mandi yang difardu, tak apo. Wa fi ma'nahu, dan pado maknonyo fardi ghuslin tu ialah ghuslu al-mafrudu, ha, dah. Ore panggil mandi yang difardukan akan dio, tak apo. Wat taharatu lis solati. Wat taharatu dah. Atah pado wat taharatu ni, atah pado ghuslu tu. Wa fi ma'nahu, dan pado maknonyo, makno bagi fardi ghuslin, pado pihok soh. Iaitu taharatu lis solah. Kito kato nawaitu taharata lis solah. Buleh. Denge keadae sah dah. Bi khilafi niyatil ghusli wa zalika, gapo? Wa zalika niyatu al-mazkuratu. Wa zalika niyatu al-mazkuratu. Dan bermula demikian itu niat yang disebutkan akan dio tu. Semuo dulu tu pado soh belako. Bi khilafi, yakni kainun adalah ia bi khilafi niyatil ghusli. Dengan bersalahan niat mandi, tak leh. Nawaitul ghusla sajo, tak buleh. Sebab apo? Li'annahu, sebab apo tak mado, seolah-olah. Ha, yakni fala yasihu. Seolah fala yasihu, mako tiado soh lah ia. Niyatul ghusli, ha, yo wak yasihu. Cuma fala tasihu dah. Ha, dah. Dio mau wak yasihu. Fala tasihu, mako tiado soh lah ia niyatul ghusli. Nampok gitu. Li'annahu, kerano bahawasanya ghusla. Ha, mandi tu. Nah, kalu kito ado nawaitul ghusla, saja aku mandi. Mandi tu ado ibadat gitu. Li'annahu, kerano bahawasanya ghusla tu qad yakunu adatan. Ha, terkadang adolah ia. Ha, ia mandi tu adatan, adat. Ia wak sekat tu. Ha, makno terkadang adolah ia adat dan terkadang adolah ia ibadat. Kerano mandi junub ni ore panggil mandi ibadat. Ha, mandi mengangkat hadah ni ore panggil ibadat. Ibadat-ibadat yo keno niat. Lagi pulo bilo yo ado adat ibadat, makno berhajat kepado niat. Niat ni bezo di antaro ibadat dengan adat. Ha, kalu qawaid tu lek wa tu lah. Idoh ni qawaid tu dio wa tu. Yo bahas masalah niat. Wa zikru niyati raf'il hadasi, dan menyebutkan akan niat mengangkat hadah. Ha, tu dio. Gapo lagi? Wa zikru niyati raf'il hadas wa nahwil janabah. Ha, min ziyarati, ha, gitu. Yo kato, wa zikru niyati raf'il hadasi, dan bermula sebut akan niyatu raf'il hadasi tu. Ha, niyatu raf'il hadasi tu. So, wa nahwi. Lepah tu lafaz wa nahwi janabati. Duo situ tu. Dio niyatu raf'il hadas au nahwi janabah tu. Situ tu. Ni, lafaz dan lafaz nahwi janabah tu. Duo lafaz tu min ziyadati adalah daripada ziyadah ku di atas asah. Wa ta'biri bi ada'in au fardi ghuslin. Dan bertakbir lah oleh aku dengan kato bi ada'i ghuslin. Ha tu. Yo idafah tu. Keno dok? Au bi ada'i au fardi ghuslin. Yo duo situ. Ha, tengok mate ke? Ada'i. Oh, tapi yo ada'i au fardi ghuslin. Tapi yo panggil dale syarah yo takdir. Ada'i ghuslin au fardi ghuslin. Sebeloh sano. Baco-baco demo tak beh. Oh, letih. Nah. Ha, nah. Hau. Wa zikru, bada wa habis kan tu. Itulah ada'i seko au fardi ghuslin tu mate, tu mate dio. Tapi hok dale syarah yo ado ada'i, yakni ada'i ghuslin, yo takdir gitu. Ha, tu. Alhamdulillah. Bertakbir lah oleh aku bi ada'i. Ha, kalu syarah bi ada'i ghuslin tu lah. Bi ada'i ghuslin au fardi ghuslin, duo tu, duo masalah tu. Ada'i ghuslin pun buleh, fardi ghuslin pun buleh. Atau aula min ta'birihi bi ada'i fardin. Ha, bi ada'i fardil ghusli. Terlebih aula daripado takbirnyo takbir asal, yo takbir kato bi ada'i fardil ghusli. Ha, tu dio. Hok aku ni bi ada'i au, ado lafaz au seko lagi. Kalu hok asal tu bi ada'i fardi selalu, yo tak ado au. Ha, sedangkan di antaro duo tu, yo buleh wak duo, gitu. Yo buke so. Ha. Tapi hok dale asal ni jadi bi ada'i fardil ghusli. Ado ko bezo hok aku ni bi ada'in au fardil ghusli hok aku. Deh. Tapi hok aku yo kato, ha, kerano yo tubik duo masalah. Kalu asal, kalu wak, kalu gugur kan akan au tu, yo tubik satu masalah je. Wa zahirun, dan bermula zahir. Ha, dah. Ha, zahir, ai li kulli ahadin, bagi tiap-tiap sore. Tiap-tiap sore lah, no. Kalu ore yang biaso yang reti lah. Lepah tu ore supo hari no kito tak reti, jadi kiro kito, gitu. Ha, bana zahirun ai li kulli ahadin. Li kulli ahadin pun buke belako ke. Waalaikumsalam. Dan bermula zahir daripado tiap-tiap. Ha, dio kedok tu. Dan bermula zahir, bahaso zahir. Zahir lah nak. Anna niyata zahiru. Gitu dah. Wa zahiru anna man bihi salasu, salasu ya, bang. Salasu maniyin. Kaniyati man bihi, ha, kaniyati man bihi. Oh. Ya gini, zahirun ialah khabar dah anna dah. Anna niyata, niyata tu isim bagi anna. Kaniyati tu khabar bagi anna. Neh. Ha. Wa zahiru annana, wa zahirun dan bermula zahir. Ai li kulli ahadin. Gapo? Anna niyata tu khabar dah tu ni. Ha, zahirun mubtada. Dan bermula zahir, ai li kulli ahadin. Zahir gapo? Anna niyata man, bahaso niat mereko. Bihi dinyo di man tu salasu manin. Ha, mani. Maniyin, maniyin. Ore mano dinyo ado penyakit salasi mani. Dio tubik air mani semuo. Ha, supo silba dio kecing semuo. Ore ni sore ni yo tubik air mani semuo. Kok mano tak tahu. Tak biaso temu ke. Tapi dale kitab gitulah. Kaniyati man bihi salasu baulin adalah seperti niat mereko dinyo di man tu ore panggil salasu baulin, ore kecing semuo. Wa qad marra bayanuha, dan sungguh telah lalulah oleh kenyataannyo, niyati man bihi salasul baulin. Pado bab nung lah, pado bab wuduk nung. Ha, yo keno niat doh. Niat yo tak leh niat mengangkat hadah. Kerano yo tak mengangkat hadah. Jadi yo. Niat gapo? Niat perkaro sajo aku gapo? Ha, doh. Yo tak leh niyatu raf'i hadasin, yo tak leh. Niat hok lain tak apo. Ha, niat mengangkat hadah yo tak buleh. Kerano hadah dio tu sentiaso dok tubik sokmo. Maqrunatan bi awwalihi. Maqrunatan bi awwalihi, hal keadaan niat tadi disertai keadaan dio niat tu bi awwalihi, ai bi awwalil ghusli, dengan awal mandi. Belah mano yang salah dio? Niat awal mandi. Ha tu, kito niat awal doh tu. Ha, doh, doh. Ha, awal kito ado niat, ado niat di ujung kepalo lah. Bawah ujung tubuh tu kito niat. Ha tu tak, buke awal mandi. Ha, yo kiro gini. Bilo niat tu awal mandi. Ha, gitu. Ore panggil bilo niat tu, tu panggil awal mandi. Walaupun kito jiruh-jiruh-jiruh dulu daripado tu tak ado niat. Ore tak panggil tak awal mandi. Jadi yo. Neh, ha, dio bezonyo. Ha, kalu kito awal mandi gerung-gerung ado niat. Ha, kato niat tu awal mandi. Ha, awal mandi, kiro kato awal mandi, yo betul di, mulo di niat. Niat mano, lepah tu mulo. Pah hok dulu basuh tak kiro, keno basuh semulo. Maqrunatan bi awwalihi, disertai akan niat dengan awalnya, awal bagi ghusli. Falau nawa ba'da ghusli juz'in, maka jikalau niatlah sore kemudian daripada basuh satu juzuk daripada tubuh badan dia tu lah, wajaba i'adatu ghuslihi, nescaya wajiblah oleh i'adah basuhnyo, basuh juz'in. Hok kito mano ba'da ghusli, kito basuh doh palo. Basuh palo, tapi tak ado niat. Ha, tak ado niat. Lepah tu, basuh tubuh tu, kito niat. Ha, keno basuh palo mulo. Kerano tadi kito tak ado niat ke. Ba'da mano walau nawa ba'da ghusli juz'in, juz'in kito tak palo. Kito basuh palo. Lepah tu baru niat. Wajaba i'adatu ghuslihi. Nescaya wajiblah oleh mengiadah, mensemulakan akan basuhnyo juz'in tadi. Wa ta'mimu zahiri badanihi. Ha ni yo suku yo duo, ya. Niat dan ta'mim. Nah, wa ta'mimu zahiri badanihi bil ma'i, wa ta'mimu atau ado niat. Wa aqalluhu, suku mandi tu ialah gapo? Ta'mimu zahiri badanihi, ialah meratai zahir tubuh badannyo, tubuh badan bagi sore tu lah. Ha, ore panggil merato tu bil ma'i, dengan air. Air itlaq, air tu air mutlak lah. Ha, itlaq air, air mutlak. Hatta al-azfari, sehinggo kuku, wa sya'ri, dan bulu, wa jana, bulu-bulu, wa manbatihi, dan tempat tumbuhnyo, tempat tumbuh bagi bulu tu. Wa in kasufa, dan jika tebal lah ia sya'ru. Nah, keno habih lah. Tu dio. Daripada awal, hatta azfari. Wa in kasufa, dan jika tebal lah ia, tebal janggut serupo ore Arab. Biar mandi, mandi keno rato habih. Ha tu dio mado dari luar, ha tu bab wuduk. Bab mandi dio keno rato. Wa in kasufa wa ma yazharu min simaqai uzunaini. Wa ma. Wa ma ni. Wa ma. Ha, wa ma ni hatta masuk wa, hatta pada azfar. Hatta ma gitu. Hatta ma, sehingga barang. Yazharu, yazahir lah ia, min simaqil uzunain, daripada lube telingo, lube duo telingo. Jadi ya, keno rato jugo, kiro tu ia zahir. Anggota zahir. Wa min farjil mar'ati. Ha, tu dio. Atau min simaqi, yakni wa ma zahara, wa ma atas pada masa wa hatta, yakni atas pada azfari, yakni hatta ma yazharu min farjil mar'ati. Sehingga barang yang zahir lah ia, ia barang daripada faraj perempuan. Bila? Inda qu'udiha li qada'i hajatiha. Di sisi duduknyo mar'ah, bagi qada hajatnyo mar'ah duduk tinggung ke. Ha, maka dio panggil faraj dio buka. Ha, kadar mano, mano dah, ha, keno sapa air kadar tu lah. Ha, kerano kiro kato, tekah dio buka tu kiro zahir. Nah, masuk daripada zahir badan. Walau dio berdiri dio katuk eh. Ha, dah. Dio kiro tekah duk meninggung. Kalu zahir, kiro tekah zahir. Wa ma tahtal kulfati minal aklafi. Wa ma tahtal kulfati, dan barang di bawah kulfah. Wa ma ni, Atah pado maso hatta lah. Hatta ma tahtal kulfati, sehinggo barang di bawoh kulfah. Kulfah ni kulik. Kulik palo zakat bagi ore yang berkulu. Bagi berkulu tak masuk jawi lagi lah. Kalu tak masuk jawi, kalu masuk jawi tu kulik, kulfah yo tak ado. Kulik ni ore panggil hok kito kerak tubik. Deh. Wa ma tahta kulfatin, dan barang yang di bawoh kulfah. Kulfah ni kulik hok kerak masuk jawi deh. Minal aklafi, daripado ore yang berkulu. Yang aklaf, aklaf ni ore yang tak masuk jawi. Dio ado kulik, dio tak ado kerak lagi. Mako di bawoh-bawoh dio tu wajib keno basuh. Ha, deh. Fa'ulima annahu la yajibu. Fa'ulima, ha, deh. Derah je pun derah lu keno. Derah je pun derah, maso pun derah. Toteh, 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 toteh. Tak ado keno wak apo. Toteh, toteh, toteh. Tata kecil tido, tata jeroh. Toteh, toteh, petang make air, make air. Ko mile. Ha, tu dio. Baco-baco kitab setahun tengoh je, tengoh hari. Ado bori nasi, make nasi. Popeh, popeh, popeh. Asa. Tata popeh setahun tengok kitab setahun. Ngorek Allah derah. Maso derah. Tapi apo bendo jadi male mengaji tu supo kuro. Apo dak? Maso supo arnab, cepak lagi. Tapi mengaji supo kuro, tak gerak lagi lah. Tak tido, tak jenero, tak kato kure. Be kato, fa'ulima annahu la tajibu. Mano eh? Pandai deh. Ha, dio buleh kato kure tak apo doh. Buleh bukti lah. Ha, fa'ulima annahu la tajibu. Ha, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.